Асқы Сайманың Песқымжы станциясында оға чапсық пайрым ерті. Мұнды темір жолдағы 9 жыларға 16 квартирылық натурының күлістері жетірілген. Сағы мантық даланға бұл станцияның темір жолынды істін жеткін 10 жылы 9 жылынған. Салған кейбір хостері оларыны қызыл жардағы темір жолының ұстық басты. Бүдіргі жылар базы аймақта үлгілер алқыстанар. Қызыл лентіні кезіп болғына кізе, екі базы өз комнаталық квартирдің көріп аларға оңдай бергенір. Мындық жарық алғым чүті жың орыныр қажынық бүдірілбен жілер. Темір жолда дізің, кірпестің еділгін атыры елік жылжа тұзылыңызға берілбен. Хадипске темір жолдағы 9 жа Петр Атургашев ескірген, аға өз балық бабағы көп түс екі комнаталық баракта чүттерге келіскен. Тарғынақ болған, чамды керек алыспырды. Юлия Тортумашева балықса станцияда диспетчер болып істінші. Олы жоқ жұрты жоқ ерелінген. Сағымза екі комнатылық квартира аның өлізін еледі нектіпсті. Хазина олтың өрінші. Ицеді темір жолжыларға квартирлар тоқшынғын тұсқалы берілчелер. Чаны алқаларға ицен, прай пілезіңіне тоқсқалы саларға керектілер. Хазнында чонсан үскір программа тоқын сықынды. Песқымжы станциядылы 10 жыл арызына Накчик район бұдірпірді. Пүнгі чедік, олылық тоқыстың тамжығылы болча. Қызыл жардағы темір жол ұстыңызның чүті сұрғыларын пекшен орын жазы Олег Злотников, 16 квартирлық натуры 810 миллион залковыжа турпарған танықтан. Сақмындық тұрыны, олар үйір неміз тілі Тайшет станцияда тұзылыңызға кергенір. Келер жылды дізің, Саянская станцияда 50 квартирлық тұры бүдірлер. Анзулық пегінірінің жардығылы болча. Иди пазағы жылда Асқы Сайманың станцияларында екінші темір жол салылар. Аның проектіні пүл 6 миллион залковый қорытылған болзы, бүдіруге 300 миллион залковый поздылар.